Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 8 tarík Julai 2024, roibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor Mondu cóoror 1 lombor mahaldar mazé Mog bagir hámla, Rohingyar moot. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina sófor China. Arkanot zaiyóre zulúm gorédde éndilla Mog ókkol zadde decór nam. Bormar decór Mandalay Deng hoóde énanor mazé becá-becí maramari military council loi TNLA loi. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóorot asé dé 1 lombor mahalda hoóde énanor mazé military council loiyóre Mog bagi loiyóre Julair 5 taríkor hálotor mazé zobordós maramari óiye dé, ibár mazé Mog bagir é saidottún boro hátiyar ókkol maijjé dé énanor fúañtiyana decítta Rohingya ókkolor gór-barir uore yó becá-becí luksan ói aiccé dé énanor dó 13 bosór umor óiye dé éndilla Rohingyar fua ekzonoré yó guli foronor zoriya mori giyé dé énanoré Mondu cóorottún hoóiyoré aiccé dé yó asé. Éndilla Mondu cóoror mazé becá-becí Rohingya ókkol táki aiyé dé zagar mazé éndilla Rohingyar uore din bodin hámla ókkol gorí gorí Rohingya ókkol Arkanor zobinor uottún fúrai felaibálla kucíc gorédde énanoré bec bák dahá zar buliyóre yó Rohingyar activist ekzonor torfóttun elan gorí aiccé dé énanor dó. Éndilla Rohingya ókkol solai fira gorí yó nofaredde énanor dó Mog bagir torfóttun zobordós hámla yó gorí aiyédde, ibár mazé becá-becí Rohingya ókkol Arkanor zobinor uore mootor cíkar boni aiyédde yó asé. Yián óiye dé The Arkan Express News report. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina China hoóde dec énanor mazé 3 dinolla sófor zaibar asé dé énanoré Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar zimadar Doctor Hasan Muhammador torfóttun 4 tarík Julai mazé elan goríyoré aiccé dé yó asé. Julair 8 tarík lóti 10 tarík foijjonto Chainar mazé sófor goríbo dé, ibár mazé Chainar Prime Minister loiyóre dó Chainar zimadar ókkol loiyóre boiçókot mocora gorí aibó dé énanor dó lamba thaim foijjonto Bangladec loiyóre China loiyóre cócodirir babote bála taalukot ói aiyédde énanor dó sámme yó aró bála torikar sáte taalukot táki zaibolla buliyóre énanor babote yó mocora gorí zaibo dé énanor dó 2016, 2017 mazé military councilor torfóttun Rohingyar uore genocide gorónor zoriya 10 lak foijjonto Rohingya Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé itarar babote yó Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye mocora gorí zaibo dé énanoré Prime Minister Sheikh Hasinar hotá hoiyá zimadaror torfóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Éndilla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun Chainare bálai torikar sáte Rohingyar hamoré gorí zaibolla buliyóre China murubbiyana gorí goródde óile bála torikar sáte Rohingyar wafesir mamlar babote bála ekkán híssa neli aibó dé énanoré yó Bangladecór bidec woziror torfóttun ó elan goijjé. Yián óiye dé Bangladec report. Arkanor zobinor uore ehóno thaimor mazé zobordós larái ókkol ói aiyédde, ibár mazé becá-becí Mog ókkol Arkanor zobinor uore dahá zadde énanoré Arkanor siyasotdar ókkolor torfóttun hoóiyoré aiyédde yó asé. Éndilla Arkanor zobinor uore ehóno thaimor mazé Mog ókkol zadde, ér bútore Bangladecí Mog oddó, Indiyar Mog oddó, Nepalor Mog, tinnán decór Mog ehóno thaimor mazé Arkanor zobinor uore becá-becí dahá zadde énanoré siyasotdar ókkolor torfóttun perecanir sáte hoóiyoré aiyédde énanor dó military council loiyóre yó tarár torfóttun din bodin hámla ókkol gorí aiyédde, ibár mazé becá-becí decítar luksan ódde énanoré yó Rasidong cóorottún Mogor zimadar uggúar torfóttun hoóiyoré aiccé. Éndilla Arkanor zobinor uore ehóno thaimor mazé Rohingyar uore yó becá-becí ocánti ói aiyédde énanoré yó Rasidongor Mog íbar torfóttun hoóiyoré aiccé dé énanor dó Arkanor zobin agor díkka nái, ehón aró becá-becí betella lasat foóñiccé goi. E tinnán decóttun Mog iín góliyóre Arkanoré ocánti gorí felaibólla becá-becí kucíc gorí aiyér. Ehón añára iín nosai, Arkanoré cánti sai dé, añára larái nosai, én hoiyóre yó furan zimmadar Mog íbar torfóttun ó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Myanmar, Arakan State Report. Bormar decór Mandalay Daing hoóde énanor Mongkong cóoror uttore asé dé éndilla zagar mazé becá-becí military council loiyóre TNLA loiyóre Jular 5 taríkor mazé zobordos larái ói aiccé dé énanore TNLA torfóttun elan goríyore aiccé dé énanoddu. Éndilla military councilor bank ókkoloreyó tarár torfóttun hámla gorí aiccé dé énanoddu. Decíttár thiañ foicá ókkol bankot zomaitó dé eninore éndilla military councilor torfóttun fabandi lagai di aijjé dé énanoladdu. Éndilla din bodin bank ókkol bondó gorí raikké dé éndilla bank ókkoloreyó tarár torfóttun hámla gorí zadde énanoreyó TNLA torfóttun elan goríyore aiccé dé énanoddu. Borma agagurar mazé 1027 loiyóre zenin bagi dhai ókkol asé, ítara hámla gorí zaibo dé énanoreyó tarár torfóttun elan goríyore aiccé dé énanoddu. Ehónor thaimor mazé Bormar decór mazé becá-becí ocántir rastat foóñsar goi buliyóreyó TNLA torfóttun hoóiyore aiccé dé énanoddu. Military council loiyóre din bodin hámla gorí zat tákibo buliyóreyó hoiyé. Yián óiye dé TNLA report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.